Zilithothi corner kick. Phakanyisiwe nale corner kick. Mnatheni Zuzu wasithathu. Usineqolo Kwaiba wathi kudala ndiyifuna lento. Wathi kudala ndiyifuna le into. Waqala uMzantsi Afrika wabhala ebhodi. Setpiece yokuqala kwisiqingatha sethu sesibini yabekwa Mnatheni. Ebafana bafana wenyuka uSinoxolo Kwaiba. Begqiba utsho uma esithi kwimidlalo ye-PSL sefake amaqaku ade amathandathu. Namhlanje nakwefaka inqaku le Bafana ikora kick esuse kakuhle Mohau Nkotha ngelanqina lakhe lasekhohlo. uDove uthe enyuka ngathi uSinoxolo uzabetha phezulu emoyeni Dove. Wazabetha phezulu emoyeni wafika uqala zatshintsha izinto. Lethwa ngenhloko la bhola Nyiko Mobi bhola yakhe ecengwa kuMzantsi Afrika ba-offside. Dani phakamile ayiflag. Wow, ibizawuba nhlekele into. Thoso imidlalo ye-qualifiers. Nansi ibhola ithathwa uMzantsi Afrika itubalike. The super sub kokwayo Cupido akantatazela akathini wacinga wagqiba watogqiba wabetha imbumbu. Aphakama abaqeqeshi boMzantsi Afrika bathi sikwazele izinto ke Cupido. Ansa indebe andiyani waye-Nedbank yena. Ashley Cupido enza impazamo enkulu abadlali beMos ngasemva. Bhola baphise ngayo kuMzantsi Afrika. Mohau Nkotha wambona uCupido evela esiza eqinisile. Wajonga ipali yakhe uCupido wacinga wagqiba ukuba zayibetha kwipali ekude. Mohau Nkotha okhawuleze waguquka wayibona la bhola uba ndingayisukela ndiyifumane. Wafika uCupido esibeke kwindawo entle.